Welcome back to the YouTube channel Malawi. Cameras zikuoneka kuti chakudowa ako ndithu iyayi anthu ena chito kuipempha DPP tabwerani kuti zikukhala bwanji kuti anthu akudowa mwatani mwatani inuyo mfamu si chipani chanu. Halo. Hello. Muli bwanji wakulu? Tili bwino muli bwanji wakulu? Ndi bwino muli bwanji kumeneko mmakhalako? Hayi kuno kwabwino ndithu ka kumene mukukhalako. Uno kuli bwino kudowa West. Dowa West kwa atidika? Ndika pandika kuti. Pandika. Pandika apo tidawuzama ni mitima kuti ndifayi mu CV. Ulumbu uli komo umenewo. Satero. Ulumbu umenewo. Ife timapempha unena kuti tinakhala uyimbira foni iye mwini wake foniyo. Kuti inu tati patsano ni mpara wa chipani cha DPP chibwere kuno. Ukhale msonkhano waukulu wa munthu wamkulu wabwino. Izizi zatikonda zatikonda kuli beso zoti sumatiso ayi chipani chakuti mwakuti ayi koma ife ufuna ndife ma members a MCP koma ineyo ndachoka ndipo ndachoka kumaso sunufuna niye sizimeso maka nufuna nitaonapo chipani china mupfa kwambaliwo bambo wanga MCP inewe MCP mwana wanga MCP tsono zonsezo zaka likiti kulibeso chirukuko china chonse chimene chirako wakuti ni kwawa ndiye sizimezo zalimwana zimenezozo zalimwana. Okay jambo no digital organize ndiye kuti panopa tili pa program yokonza zimenezozo tipo za posta chetu apa tili pa program ndithu ndi kusanateza kachi tese kuti tipange msonkhano zimenezo zimene tikufuna ifeyo ndembera zikufunika matisheti tikufunika matisheti ozimayi yofunika salu zimene zimafunika zizufunika iyi democracy kulibu ukhomerera naso kale ndekudali nkhazo mara tishola nyumba ayi panopa kulibe zilathamezi chaso modi simwachita chipongwe anthuwo kulibe chimene angachitidwe chipongwe munthu nesefe ndi apa ndikapo ineyo ndiye chamani wapansikapo ndimapanga business momwe tidapangira za ngongole utidikirani ine zimezo nane kuti nyasi singatengenawonso nyasi zanuso ndifuna oraniwana kuti chisori ni t-shirt nitavala kuti anthu otsimikize kuti koma munthu uyu zedidi ngolimba mtima watembenuka watindathabwa zopanda sotsengetsenge abwana tikuzani sizochirubisiraso ayi liyalire imeneyo dayamika kwambiri mwatilimbitsa mtima ife timati mantha timati tichita mantha kumene kuti kulibe zochitaso mantha ayi yenisika ngati inuyo ngati mwatitsegulira choncho ngati mwatijoyina ndiye kuti zili bwino ni zinthu tuzoti mudziona kuti wadi anyamata amati yankho pafoni yani ari mutationa pafoni pa WhatsApp nudzaona msonkhanowo umene wayendera kumadziona kuti ayika izizi nizofunikiradi titachiradi kuno tilimbikire nizedidi ayifa uli bulimbikitso wina uliwonse tilangukhala uli ndi 5 MCP wopandapo zochita zina koma zofunika uonekerapo ifeyo wa DPP munthu wina wamkulu atabwera kuzira msonkhano ndiye padzakhe chitsazo chabwino guys nzedidi anthu koma tili kwa gulu tiliko gulu osatitula masera komanso mudzadabu mata aya pandikati patopa kodi izo nzedidi mudzaona kuti koma nzedidi anthu adoba nazo za zibi adoba nazo zimene tikufuna ni ziti tayamika panali meeting anali ndi meeting wiki yatha iyo napatsa ulimbikitsoso naneyo madzalipeza kunsika kuno kuma apatsa ulimbikitso kuti muchitaza chanu kwayi tudzapakaza kuti atsone fonse tiuzako bwanji nanga zimene tili madziwa kuti zimone kuti tufuna zimene zizi mwachita kumenekoko meeting imene ilimbikitsirani udindo kulibe zoti uyu mwakumwera uyu mwakuti ndi formalize ifeyo Malawi tikhalewo masuka chimene tikufuna tipange anawonso adzafera momuno ndi dziko lathu ili limene linoli wandimbira kawiri konse mmawa ujeni wishes iyo ndifotokozera zonse mmene zachitikira ndipo ndinoyamika kwambiri kuti mapanga chiganizo chimene chocho ndiye ifeyo tilimbika tionetsa chisapoti chonse tikonza msonkhano kuti anthu mudzaonekere nthawi imeneyo zomwe wambiri ndithu tayamika kwambiri pali cheya wanga wachikazi alipo mpanonso tipatse moni Hello. Achalede. Muli ba? Tili bwino, muli bwa? Tili bwino. Pandika pali baji pandika. Pandika pali bwino pano.
Ndithu. Muli ndi ache anu akusika amenewo atilimbikitsa mtima. Ife lero funa sotiverekeso mawu achilimbikitsoso ngati ine nzimayi. Makamaka wofuna kubatseni nsaluso. Asalu marisheri. Makamaka. Kokondera tsikiraru. Machita bwino kwambiri watiganizo chabwino choncho ndechiganizo chabwino kuti meko timalinde kufika kumeneko koma mwaganiza mozama mwaona kuti zina zilibe tsogolo. Zilibe tsogolo ravisamo lero uona kuti kwamati zisifo zimayi kwamati tandikizika ninjala umasiyana wathu akareza kuti kuno komaona kuti wasabwekolo nchicho sechomwe. Makamaka musiyanisa nthawi imene ija ndi nthawi ino zikusiyana kwambiri. Zikusiyanadi panopa. Kwambiri kwa basi. Uyu mati zuzo zimayi kuti tizichiruka saina lokha ujeni ngongole za nifizi koma oyamba Juni mpaka pano. Nanga jonjo breeze chonde. Olo ulimiwo udzapangira nthawi yanji. Nde baso zidzatimenyerera kanikupenga ndalama zidzatimenya kuti simuda libweze ngongole pamene iwo ndo odachedweza. Zosakhala bwino yayi. Nde ife basi tangotsika. Mwachita muno kutsika maganizo chabwino chimene chotsikacho mukwere ina ya blue. Koma rimero yufunika kuno kuso haya zimaya zangasona ambiri. Makamaka tayamika. Ambiri ndithu ambiri. Tayamika kwambiri. Ndithu mulirumizire nsonkhano obeba kuno kuti vale salu kuti wena ovomereze kuti ife chimene chawocho tatsiko sadzaruza sutenga wina uli wonse. Ayere maso. Ndizo rufuna. Chabwino. Zimenezo tikonza ndithu zikonzedwa zimenezo. Chabwino. Tayamika kwambiri. Zikomo. Ineyo ndiye Godfrey Katema Pandika. Kathokoza kwambiri. Andipatsa phone number yanunso nilibe sonkhawa pa zimene neyo nufuna moyo mwanga nkamaziona zinthuzo zidani khumudwetsa zidani kwana. Mkunoko fukha masuka iyeyu wishes uyu amafuna atakhala yekha koma damuza kuti iwe usunga khale wekha maluso iferu kufuna iwe utifarira magantchito nizipani kugwirana manja umathandizana zinthu ngati zimenezi. Koma ngasiye amasweka pomayambira kuti ndani koma makhabe rumuza mawu kuti izuchirazi ndezofunikira mulera ndezofunikira ndi apa patsama tipeta ngopanga zone kuti ineyo ndiye palibenso munthu amene ningachite naye mantha kuno kwayi. Mwamasukira ndemene mwamasukiramo ndekuti basi mwapatsana mangolomera ndekuti zonse zizipita chitsogolo. Tufuna mavoti udzatengapo maperesenti ambiri ulo mudzatsimikize kuti zedi maperesenti ambiri. Kwambiri kwa basi. Chifukwa alidulira constituency yathu panopa alidulira constituency yathu idali yayikulu kwambiri. Ndiye validulira panopa ndikuti pa boundary pomwepa pafupi ndithu onguti phazi ni phazi uku udzakhala center uku center. Good. Ndewina kurufuna zoti ukuku kutsaka kheso zachinyengo kuso zachinyengo tikavotera chimene tufuna. Anthu azapange chimene akufuna chimene avoteracho tikhale chomwecho marizati azapite omwewo kudalesenza. Zimene tufuna zimenezo. Ndithu. Pirizani ndiye wisheziyo. Tayamika. Zikomo. Ngati patakhala kenakake kabando kuti mutione pa WhatsApp tikhozo mmenya kabando kenakake mutimenye kabando kutumizeni zithunzi pa WhatsApp. Nditumiza pa bando kwa wishes. Chabwino. Nditumiza kandalama muchita mugula kabando. Ine munione uyuso zimayiyo mumuone basi mutione ndithuti nizediri kumaso zori zochilokera pasi pa mtima. Chabwino. Unenaso ndithu uli kundika kuli mmembala wina wakuti mayina yathu asakheso bisikaso. Akuipatsa moto. Kulibenso munthu angalira ngwenikitseso ayi. New blood. New blood. Koma ni yakale fwe dadi boma lomweli koma chifweri necessary says. Ndera esabo zinazo tauna ife ndewo konkuno koma ineyo ndeni bene ntchito. Moyo mwanga ni bene ntchito. Jabwino. Tenti sintheni zochira boma livika lipotoloke sokomweko lipotoloke leso vurula muliro pabeso menu usinthula muliro panopa ayi. Ababa zikuyangana sombali zikuyangana kuti amene atipatse chitukuko ndi ndani amene atipatse chakudya ndi ndani. Ndi ndani kudro. Basi. Pamene ufuna ndi pamene popo. Maka. Akunyadirani. Zikomo. Halo bana. Nditumiza kuti mupange bando mulitumizire zithunzi. Okay. Jabwino. Tayamika kwambiri. Mudaka Robert olipo.
anthu folo koma ndinati ayi mungola nkhulana ndi mulankhwane na anthu awiri ngati jenda azitsogoleri okawo koma anthu amene zinthu zafika poyipa ndipo yayamika kwambiri mukuyigwira ntchito kupeza anthu kuwabweretsa mkhola lofunikira zona Live, share, Malawian cameras, right.